שלום עליכם! היינט וועלן מיר דערמאנען דריי וויכטיגע פערזענליכקייטן וואס זייער שאפונג אויפן אידישן פעלד האט געבראכט א רייכע גערעטעניש, און אלע זענען זיי פאר דער צייט דערשניטן געווארן. זיי זענען פראדוקטן פון איין צייט און פון איין אידעאלאגישן שניט, און געפאלן א קרבן פון זייער געטריישאפט און איבערגעגעבנקייט דעם דער דאזיגער אידעע. מאקס עריק, ליטעראטור און שפראך-פארשער, איז געבוירן געווארן אין זיבעצנטן נאוועמבער 1898 אינעם שטעטל סאסנאוויץ, פוילן. דעביוטירט מיט ליטעראַריש-קריטישע אַרטיקלען אין 1918 און גיך אַנערקענט געוואָרן ווי אַ וואָרטזאָגער פֿון ייִדישער וויסנשאַפֿט. געאַרבעט ווי אַ לערער פֿון ייִדישער ליטעראַטור אין די ווילנער ייִדישע מיטלשולן און צוזאַמען מיט זלמן רייזען צונויפֿגעשטעלט אַ כרעסטאָמאַטיע פֿון דער אַלטער ייִדישער ליטעראַטור. זינט 1929 וואוינט עריק אין סאָוועטן-פֿאַרבאַנד, ביים אָנהייב אין מינסק און דערנאָך אין קיִעוו, וווּ ער פֿאַרנעמט זיך אַקטיוו מיט ייִדישער וויסנשאַפֿט, טרעט אויף מיט לעקציעס, לאָזט אַרויס ביכער. שאצקי האט געשריבן וועגן מאקס עריק אז ער איז דער פייער פויגל פון דער אידישער ליטעראטור. די סטאליניסטישע רוצחים האבן דעם פייער פויגל ביים אנהייב פארשפארט אין א שטייג און דערנאך דערשאסן אין 1937. אינעם זעלבן טאג און יאר. אינעם שטעטל זעמבין איז געבוירן געווארן דער באקאנטער אידישער פאעט איזי כאריק. זיין לעבן האט ער פרי פארבונדן מיטן קאמף לטובת דער נייער סאוועטישער מאכט. אין אנהייב צוואנציגער האט ער זיך געלערנט אין מאסקווער ליטעראריש-קינסטלערישן אינסטיטוט, דערנאך זיך אומגעקערט קיין מינסק וואו געווארן הויפט-רעדאקטאר פונעם זשורנאל שטערן, שוין ביזן סוף פון זיין לעבן. אין זיינע ווערק זענען קינסטלעריש אפגעשפיגלט די גרונט-עטאפן און די וויכטיגע דערשיינונגען וועלכע זענען פארגעקומען אין אידישן לעבן אין ראטן-פארבאנד, באזונדערס אין ווייסרוסלאנד. זיין דיכטונג האט זיך אויסגעצייכנט מיט הויכער מייסטערשאפט, מיט פלאמיגן רעוואלוציאנערן פאטאס און מיט עכטער פאלקסטימליכקייט. א דיכטער א נאוואטאר, א גרויסער מייסטער פון ניישאפונג, האט ער אויסגעטראטן נייע וועגן פאר די ווייטערדיגע דורות אידישע דיכטער. פאר אלעמען איז עס געווען אומגעריכט און א רעטעניש ווען אין יוני 1937 האט מען דעם דיכטער ארעסטירט און דעם 29סטן אקטאבער איז ער דערשאסן געווארן. דעם דיכטער עזרא פינינבערג האט מער אפגעגליקט. ער האט איבערגעלעבט זיינע פען-ברידער עריק און כאריק מיט קנאפע צען יאר, אבער געשטארבן איז ער פון די שווערע וואונדן וואס ער האט באקומען בעת דער צווייטער וועלט מלחמה. א דיכטער, פראזאייקער, דראמאטורג, עסעיאיסט, איבערזעצער, איז פינינגבערג געבוירן געווארן אין אומאן, אוקראינע. זיך געלערנט אין א רעפארמירטן חדר, דעביוטירט האט ער אין 1917 אין דער רוסישער פראווינציעלער פרעסע. זיין ערשטע אידישע לידער-זאמלונג אטעם איז ווארעם אויפגענומען געווארן מצד דער קריטיק. גאר גיך דערשיינט זיין אנדער לידער-זאמלונג לידער און די דערציילונג גאלאפ, וואס באווייזט אז ער איז אויך א טאלאנטפולער פראזאייקער. אין יענע יארן זענען די הויפט טעמעס פון זיין שאפונג דער בירגער-קריג, אידישע פאגראמען און דאס שטעטל אין די ערשטע יארן פון דער ראטן-מאכט. צוזאמען מיט נחום אויסלענדער שטעלט ער צונויף א ליטערארישע כרעסטאמאטיע פאר דער שול. ווען די היטלערישע ארמייען פאלן אן אויפן ראטן-פארבאנד, גייט דער דיכטער פרייוויליג אוועק אויפן פראנט און ווידמעט דער מלחמה-טעמע צוויי לידער-זאמלונגען, פון שלאכטפעלד און אין ריזיגן פייער. פונעם פראנט קערט ער זיך אום א שווער פארוואונדעטער און שטארבט פון די באקומטע וואונדן אין איינעם פון די מאסקווער שפיטאלן אין 1946.